Классика музыкине кӑмӑллакансемшӗн те уяв ҫитрӗ. Тин кӑна Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Максим Михайлов ячӗллӗ опера фестивалӗ «Отеллопа» уҫӑлчӗ. Кӑҫалхи фестивале музыка тӗнчишӗн пӗлтерӗшлӗ икӗ паллӑ пулӑма халалланӑ. Пӗри СССР халӑх артисчӗ, пысӑк театрӗн солисчӗ, пирӗн ентешӗмӗр Максим Михайлов 120 ҫул тултарнипе, тепри итальянсен паллӑ композиторӗ Джузеппе Верди ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнипе ҫыхӑннӑ. Фестиваль «Отелло» опера премьерипе уҫӑлчӗ. Ӑна пӗрремӗш хут Чӑвашра 1995 ҫулта лартнӑ пулнӑ. Куракансене вилӗмсӗр Шекспирӑн трагедийӗ ҫӗнӗлӗхсемпе тата паллах артистсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерӗ. Ҫӗнӗ спектакле сцена ҫине кӑларма Чӑваш халӑх артисчӗ Владимир Красотин, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Валентин Федоров, искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Ольга Нестерова тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Елена Лемешевская нумай вӑй хунӑ. Ноябрӗн 23-мӗшӗнче шкул ачисемпе студентсем валли «Отелло» оперӑна тепӗр хут кӑтартма палӑртнӑ. Фестиваль кунӗсем хаваслӑ та интереслӗ иртӗҫ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ кӑҫалхи уявра та паллӑ хӑнасене кӗтет. Ноябрӗн 26-мӗшӗнче «Риголетто» оперӑпа киленӗпӗр. Раҫҫей халӑх артисчӗсем Виктор Черноморцев тата Жанна Домбровская хӑйсен пултарулӑхӗпе оперӑна кӑмӑллакансене савӑнтарӗҫ. Аида опера та кӑҫал сцена ҫине ҫӗнӗлле тухать. Артистсен ҫи-пуҫне, ташшисене тӗпрен улӑштарнӑ. Унсӑр пуҫне оперӑна балет ташши кӗртнӗ. Ноябрӗн 29-мӗшӗнче «Травиата» оперӑпа пире Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Вера Баранова тата СССР халӑх артисчӗ Леонид Сметанников паллаштарӗҫ. Максим Михайлов ячӗллӗ опера фестивалӗ ноябрӗн 30-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленет.